Fáilte go Coláiste Chamuis. Lonithe ag Gaeilge Gaeltacht Connemara. Táimid ag riant ardúidisiún agus ardanga ó 1973. Cruthíonn Coláiste Chamuis eispéiris Ghaelacha dhearfacha. Le sprí, cardis agus sár Gaeilge do dhaoine óga na hair. Tugann Coláiste Chamuis an spás do dhaoine óga, fás agus ferbert farsanta a dhéanamh. Cearn muid Cúrsaí den chéad sco ar fáil, le forann thiománta chumasach. Cearn muid béim ar eispéiris hóisialta speisialta. Coithíonn muid nasc dangan idir scoláirí, an teanga agus ar gultúir Ghaelach. Níl mé an cur focail, an méid grád a agam le Coláiste Chamuis. An conceap sin gur féidir an bhléige chuircail cín i mealaí spríúla sóisialta is fiúí labhairt, is féisí labhairt agus is teangability. Tá trí ionad ag an Coláiste i Gaeilge Gaeltacht Connemara, agus slí in Atlantic íon mór thimpeall éireann. Tá clú agus cáil ar Coláiste Chamuis, mar gheall ar an méim a chuirmuid ar ólam na Gaeilge. Bhain muid leas as na technící agus na háisina múnteoireachta is éifeachtaí in ar gcomharchlum nuálach. Cearn muid fáilte roimh ólamóirí ag gach leibhéal líofaachta. Mar, le Coláiste Chamuis, is fiú agus is féidir.